planeta, no muy lejano, soy Kitin, Kitin. Vengo de otro planeta, no muy lejano, soy Kitin, Kitin. ¡Tintín! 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 ¿Qué se me hizo Tintín? En medio de tanto bosque. Voy a empezar a buscar a Tintín. A ver, con mis binoculares. Aquí debe estar Tintín. ¿Dónde está? No lo encuentro. ¿Qué se hizo Tintín? ¿Dónde está? La verdad es que no lo encuentro. ¿Quién es? ¡Ay! ¡Tintín! ¿Usted qué está haciendo? ¡Qué susto me pegó! ¡Hola, Kitty, amigos! Soy yo, su amigo Kitin y su amigo Tintín. y estamos acá en nuestra aventura de acampar. Acampamento. De campamento, sí señores, y estamos en el lugar que decidimos hacer nuestro campamento. Tintín, ¿cómo se siente? Bien. Saluda a nuestros amigos. Hola, Kitin, amigos. Hola, ¿cómo están? Bueno, Tintín, y te digo, ¿sabes cuál es la parte principal o más importante? Lo primero que tenemos que hacer acá en nuestro campamento, la carpa. La carpa. Sí, claro, hay que ubicar la carpa, pero hay que saber dónde ubicarla. Así que acompáñenos, Kitin, amigos, en esta aventura de acampar. Yo creo que es por allí, hay que buscar un sitio plano. Vamos, no me vuelva a asustar, hermano. Bueno. Yo pienso que este es el sitio correcto. Además, tenemos un muy buen paisaje. Tintín, ¿y sabes qué es lo primero que tenemos que hacer? Sí. ¿Qué es? Limpiar la zona. Limpiar la zona. Muy bien, Tintín tiene conocimiento. Entonces, ¿qué significa limpiar la zona? Quitar todos los palitos que tengan chuzo. Mucho cuidado, Tintín. Ayúdame a quitar todo lo que nos sirva. Tiene que estar limpio para protegernos de la humedad, de los chuzos o estacas y poder estar mucho más cómodo en nuestra campaña. ¡A limpiar! ¡A limpiar! ¡Listo! Está todo muy bien. ¿Listo? Sí. Perfecto. Ahora ayúdame. Y hay que poner una lona, un plástico o algo que nos sirva para alejarnos de la humedad y de los chuzos. Ya los quitamos, pero acá nos vamos a ayudar. Tintín, coge de allá. Acá. Estira. Eso. Muy bien. Ya van viendo. Ya después de haber puesto nuestra protección, Kitin, amigos, Tintín me está ayudando a abrir nuestra tienda de campaña. Ábrela y la ponemos acá, Tintín. Ábrela bien. Listo, muy bien. Suelte. 1, 2 y 3. Listo, organizamos. Organizamos. ¿Qué falta, Tintín? ¿Cómo hacemos para que esto suba? Con unos palitos. Con unos tubos, unos palos, sí señor. Ve para ellos que están allá. Vamos, y aquí vamos. Gracias, Tintín. Tintín, ¿cómo ve? ¿Cómo está quedando nuestra tienda de campaña? Muy buena, Kitin. Yo te dije, íbamos a pasar buenos. ¿Sí se está divirtiendo, Tintín? Mucho. ¡Eso! Y bien, Kitin, amigos, las aventuras de Kitin son muy divertidas. Listo, sigamos. Eso. Eso, Tintín, clave ahí. Duro, hacia abajo. Eso. Muy bien, y ahí ya nos aseguramos. Ya, Tintín, así, nos falta esta y quedamos listos. Listo. Y ahora sí, quedó lista nuestra tienda de campaña. El último que entre, pierde. ¿Qué hubo? Ah, hay que abrirla. ¿Qué? Tiene para los zancudos, para los mosquitos. ¡Adiós! ¡Quiten, amigos! Acá estamos, ya en nuestra tienda de campaña. Por fin, un lugar seguro donde hospedarnos. Y aquí vamos, ¿cómo vamos, Tintín? Bien. Salude por acá a tus amigos.
Hola, Tintín, amigos. Aquí estamos. Muy bien. Sigamos. Vamos a ver qué trajimos para nuestra tienda de campaña. Bueno, Kitty amigos, acá estamos dentro de nuestra tienda de campaña. ¿Quién? ¿Tu amigo Kitty y su amigo? Tintín. Muy bien. Y trajimos algo fundamental para poder vivir nuestra aventura de campamento. Es decir, yo traje algo fundamental que es la hidratación. El agüita. ¿Usted qué trajo, Tintín? Marshmallows. ¿Masmelos? Usted pensando siempre en comer, Tintín. Ahorita hacemos una fogata y vamos a asar nuestros masmelos. Bueno, y yo también traje algo importante, muy pero muy importante, que es el fuego. El fuego tenemos que manejarlo con un adulto responsable y lejos de nuestra tienda de campaña. Ahora les voy a mostrar. ¿Qué más trajo usted, Tintín? El sleeping. El sleeping. ¿Y para qué sirve eso, Tintín? Para dormir. Ah, para dormir y protegernos del frío. Muy bien. Tócala acá. Estás muy concentrado. Y yo también traje los binoculares. Los binoculares se usan para ver cosas que estén muy lejanas. Y ahora, más tarde, vamos a buscar algunos animalitos. Los binoculares se pueden decir que son los hijos de los telescopios. Surgen desde ahí, de los telescopios, entonces salieron estos más pequeños y mucho mejor para manipular. Bueno, ¿qué más trajo, Tintín? Más importante que eso. ¿Qué? Una brújula. Muéstrela acá, Tintín. Una brújula. Sí, señores, súper importante. La brújula es la que nos permite ubicarnos para después no perdernos dentro de tanto monte. ¿Sabían ustedes que las tortugas y las aves parecen que tuvieran una brújula incorporada? Y así saben para dónde desplazarse. También hace ya un tiempo, en esta época no, hace un tiempo los barcos, los aviones usaban mucho las brújulas para poder desplazarse y no perderse. Muy bien, Tintín. Tóquela, muy buen dato. Listo. Ahora, hablando de la brújula, ¿qué tal si tú me ayudas a ubicar el norte, el sur, el oeste y el este? ¿Te parece? Sí. Salgamos de acá. Chao, ya les muestro. ¡Vamos! ¡Vamos, vamos! ¿Dónde vas por aquí? ¡Eso! ¡Vuela, Tintín! ¡Vuela, súbela! ¡Súbela! ¡Eso! ¡Cuidado! ¿Qué pasó? ¿Qué le pasó, Tintín? Me caí. Nos caímos. Aprovechando que estamos en el piso, vamos a tomar los puntos cardinales. Yo por no pisarlo me tocó tirarme también, Tintín. Bueno, aquí tienen amigos, acá nuestro amigo Tintín nos va a ayudar con los puntos cardinales. Entonces empezamos con esta, la N de norte. ¿Dónde va? La N. ¡Eso! ¿En dónde va, Tintín? En la cabeza. En la cabeza. Bueno, vamos con esta. La S de sur. La S. Eso, ¿dónde va? Los pies. Los pies, muy bien. Ahora vamos con la O de oeste. ¿Esta dónde va? Oeste. ¿En dónde va? En la mano. La mano derecha, listo. Muy bien. Y por último, la E de este. La E. Eso. Uy, ya me pisa. Muy bien. Y vemos que Tintín maneja muy bien los puntos cardinales. Esperamos que con esto tú también lo sepas manejar. Ahora sí, ayúdame a parar, Tintín. Yo, ¿qué pasó? ¿Estoy muy pesado o qué? Ahora vamos a una aventura mucho más divertida. Acompáñame. A ver, ¿qué encontramos? Sí. ¡Oh! Tintín, ¿no adivinas? ¿Qué estoy viendo? ¿Un pájaro? Sí, pero es un pájaro carpintero. Es hermoso y en estos momentos le está dando a un árbol. ¡Lo está picando! ¡Ay, Tintín! Amigos, amigos, ¿sabían ustedes que el pájaro carpintero usa su pico como martillo en los árboles y lo golpea para poder buscar
sus alimentos y para comunicarse con otros pájaros. Muy bien. A ver, Tintín, busca tú a ver qué encuentras. Mira por allí o mira para allá. Eso. Me avisa. Encontré algo. ¿Qué? Una ardilla. ¿En dónde? ¿En dónde? Allá. Muestre. A ver. ¡Oh! ¡Es real! ¡Una ardilla! ¡Oh! Tintín, ¿sabías algo muy importante de las ardillas? ¿Qué? Que las ardillas, sus dientes nunca paran de crecer. Por eso tienen que estar mordiendo constantemente algo para poder desgastar sus dientes. O si no, te imaginas una ardilla así con dientes de sable. ¿No? Ay. Bueno, me toca a mí. Vamos a ver yo qué encuentro por acá. A ver, a ver, a ver. No, pues. ¡Ay! Parece ver algo que se movió. ¡Oh! ¡Un dinosaurio! ¿No me crees? No. Mira. ¿Si lo alcanzas a ver? Sí. No, es una iguana. ¡Ah! ¡Sí, es una iguana! Oh, dato importante de las iguanas, son reptiles y pueden permanecer mucho tiempo quietas para poder no gastar mucha energía. Las iguanas tienen una cola muy larga y son las que usan para protegerse. La usan como un látigo O como un cuchillo. o como un cuchillo. Muy bien, ahora te toca a ti. ¿Me avisas qué ves? ¿Dónde mira? Voy a ver a un árbol. Hay un árbol allá. ¡Ah! ¡Vi una mariposa! ¿Una o muchas? ¡Muchas! Mariposas, a ver, tú miraste así y después te fuiste así. ¡Oh! ¡Estoy viendo a Tintín! Ah, no, quite de ahí, Tintín. Ahora sí. ¡Ah, es cierto! Hay muchas mariposas. Impresionante. Tintín, amigos, ¿sabían que las mariposas usan sus patas para saborear los sabores, los dulces de las flores y todo eso? Y las mariposas se crean en sus capullos y después salen y vienen de diferentes colores. Muchos colores, amarillo, azul, verde, como Tintín. Así. Muy bien, Tintín. Oh, estuvo impresionante. Me gustó esto de buscar cosas con, ¿cómo se llama esto? Binoculares. Los binoculares. Muy bien. Sigamos. Ahora vamos a hacer nuestra propia fogata. ¡Vamos, Tintín! ¡Uy! ¡Vamos! Y aquí estamos, Tintín, amigos. Y vamos a hacer un reto, Tintín. El reto consiste en que consiga más madera para hacer nuestra propia fogata. ¿Listo? Tintín, ¿usted por qué lado va a ir a buscar? Para allá. Listo, entonces yo me voy para allá. A ver, el que consiga más palos, gana el reto. ¿Listo? A la voz de 3. 1, 2 y 3. ¡Vamos! No, ese palo no juegue. Palos, palos, palos. ¡Un palo! Kitty, amigos, yo creo que voy a ganar la Kitty. Otro palo, otro palo. Otro palo. Y otro. Hay otro. Por aquí, parece que hay otro. Ay, sí, hay muchos. Tengo muchos. Yo solo he conseguido esto. ¿Será que Tintín lleva muchos? Bueno, por acá tengo otro. Hay que hacerle. Tenemos que ganarle a Tintín. Por acá tengo otro. Mucho cuidado, porque hay algunos que tienen unas pequeñas púas. Bueno, sigamos buscando. Aquí hay otro. Aquí hay otro. Voy a ver cuántos tiene Tintín. ¿Qué tiene, amigos? Ya estamos acá con el inicio de nuestra fogata. ¿Cómo se siente? Muy bien. Bueno, y ya hicimos nuestro castillito de palitos más delgados para poder que
el fuego vaya cogiendo fuerza. Importante, muy importante, Tintín. Todo esto, la manipulación del fuego, tiene que hacerse con adultos responsables. Recuerden que el fuego puede ser muy peligroso. Es vital para nosotros subsistir, pero con mucha precaución. Entonces vamos haciendo el castillito y vamos poniendo maderita, pero mientras hacemos todo esto, trajimos unas fruticas. Tintín, acá te tengo tu banano. Gracias. El banano nos proporciona mucho potasio y mucha energía. Bueno, y por acá también trajimos manzana. Tenemos la manzana roja y la manzana verde. ¿Cuál quieres tú, Tintín? La manzana roja. Tintín quiere la roja, yo quiero la verde. La manzana trae mucha fibra y nos ayuda a la digestión. También son frutas que traen consigo mucha agua y nos ayudan a hidratarnos. Esta es tu manzana y esta es la mía, Tintín. Y por último también, mientras el fuego empieza a arder, trajimos mandarina. Y la mandarina son ricas en vitamina C, que nos ayuda a combatir el virus de la gripe. Aquí estamos. Muy bien, tenemos que comer. Isa, ¿usted qué trajo acá, Tintín? Masmelos. Masmelos. Claro, fogata que se respete, se hacen masmelos o malvaviscos. Así que vamos a prender. ¿Listos? Aquí está, vamos a prender nuestro fuego. Y ahí vamos poniendo nuestros palitos más delgados. Los palitos delgados. Mientras el fuego. Espera, que no espere. Le pongo acá. Está Tintín. Vamos cogiendo fuerza. Este no, tiene chuchos. Chiquitos. Unos gruesos para que van dando más cuerpo. ¿Qué tiene, amigos? Acá tenemos nuestros masmelos o malvaviscos. La idea es no acercarlo directamente al fuego, sino desde lejitos y le damos dando vueltas. ¿Listo, Tintín? Sí. Acá estamos con nuestros masmelos. Que reciban el calor, démosle vuelta. Eso. Y va. Mucho fuego. ¿Y por qué no da? Más cerca, Tintín. Téngalo ahí un rato. El mío ya estuvo. Miren, aquí tengo, ya voltelo, Martín. Mi malvavisco. Muy bien, ya, Tintín, ese ya está, listo. Listo, ya lo puedes comer. Yo también tengo. Muy delicioso. Bueno, ¿qué tiene, amigos? Y eso fue toda nuestra aventura hoy de Kitty y Tintín en el campamento. Espero les haya gustado. Y antes de irnos, no se les olvide darle gracias a Papá Dios por este programa, por ustedes. Y bueno, vamos a empezar hoy a comer nuestros palmeros. ¡Delicioso! No se les olvide suscribirse a nuestro programa para disfrutar de muchos que ya llevamos y muchos que se vienen. Despídase, Tintín. ¡Chao! Chao, Kitty, amigos. ¿Usted quiere otro? Sí. Hágale pues. Chao, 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 pórtese bien. Ah. Nuestra fogatica.
partir, lo tengo que decir, que gracias a ti yo soy feliz. Si quieres aprender, tu mente distraer,